Anak kecil dengan kekuatan burung phoenix. Jack, seorang anak kecil, memasuki sebuah gua misterius dan menemukan seekor burung phoenix yang sedang sekarat. Burung phoenix memberinya sebuah batu bercahaya dan berkata, "Ambil ini, batu ini akan memberimu kekuatan untuk menjadi manusia phoenix." Begitu Jack memegang batu itu, tubuhnya dipenuhi api dan kekuatan luar biasa. Burung phoenix mengatakan bahwa Jack kini memiliki kekuatan untuk melindungi dunia dan menjaga keseimbangan. Saat burung phoenix menghilang, Jack berubah menjadi manusia phoenix, siap menjalani takdir barunya sebagai penjaga api dan kehidupan.